Mba'éichapa, mba'éichapa, mba'éichapa péina kóina na'ãme ajúma aguerúma peẽme pende programami, ñande programa enterovetéva pehendúva hérava hína Ka'ay ha Torado, hermano-kuéra. Pene angirũ Pastor Emilio Vázquez táva Coronel Bogado departamento de Itapúa guive, péina jepytasópe ambohasa jeýma peẽme peteĩ rompe espaldami ha japepilláma oĩ mba'éva. Más 595 985 162 975 lo mitã ñane pumbyry popeguápe. Mboúkena pene mensajitomi ñañopytyvõ ja'ora jaha oñondiepa ñañuã mbarete porãve jajokuvri oración-pe naiporãi la porte hetaitei reporte jareko mensaje mba'épa la oikóva hína ko'ág̃a ko ñane retã tuicha'ekue jave. Misericordia Todopoderoso bendito Padre eterno, Padre de Yahoshua HaMashiach, Elohim de Abraham, de Isaac y de Jacob, Elohim y Padre de Yahoshua, Yud Hei Vav Hei, Yahweh, piedad, misericordia del pueblo paraguayo, las demás naciones, manda esa lluvia, Padre. Inmuniza nuestros cuerpos. Ore ataca, papá querido, la maligno con sus virus, con sus enfermedades. Atacan familias. Inventan motivos para matar sin motivo. Tremendo la jahasa hína. Ha jaháta hese ryke'ykuéra ñande ñande objetivo ñag̃uahẽ hína medio millón de audio-pe. Ha el Padre opermitírõ ko la ko'ã la imba'asykuéra ñande ñandegueraháta. Ha ha'e ivoluntágui ndéma upéva ja og̃uahẽima la tiempo ndéma. Nahi'ãingo ha'éa la este ikatúramo ikatúramo la ja'a ko'ã ñanemonguerarã poder-pe kuri pero katu ko'ág̃a ojekyhyjepáma chuguikuéra porque ndaha'evéima la opomonguera hikuái sino ku ótroma he'i. ¿Qué es lo que está pasando? Se volvieron todos pohýi pe'ã aja la ja'e hag̃ua pues jekuaapáma oiko la oikóva aja. Los que juraron para salvar vida al fin y al cabo ya hesaraipáma la sí porque no tienen temor, no tienen temor. Ha'ekuéra medio jura, ellos juraron por jurar, pero no le tienen temor al Todopoderoso. Sí, hay denuncias por todos lados de médicos y doctores que se olvidaron su juramento de salvar vidas. Ocomplicave avei pe hapichápe pues omonguera rangue ocomplicave chugui la isalud he'i. Qué tremendo. Que el Padre no permita ja'a ko'ã poder-pe aja hermano-kuéra. Ja'orákena ojohe jajokuvíkena hermano-kuéra. Omombareteve ko hikuái he'i la i le están dando más fuerza a los virus cada vez más. Bueno. Y sí, oime orekopa la cada tiempo ojapíta hikuái naimbaretevemie. Ah, upéva la ombohéra hikuái la cada virus omboherapa, pero oĩ mbareteve, oĩ kangyvéva, bueno. Y tremendo, che hermano querido. Ohuguapaite ñanderehe ko'ã hijo del diablo. Jahasa la proceso sarándape jahasa hína. Y bueno, jaguengo oikuaáta mba'épa ojapo ñandehegui. Ñandéko hi'ã ñag̃uahẽ hína audio número 500-pe. Ha ome'ẽ ñande vida Yahweh ha jahasapávo ko'ãve oataka ápe mbarete, ápe oataka mbarete oĩ hikuái mávapa ñañombotavýta. Ko'ápe ihomaletei la ataque a la salud. Y peteĩ sobrenaturalidad ndéma oĩ peteĩ milagro la cada día ñahendu ko programa hína. Chéve g̃uarã upéva porque hetáma oĩ, hetáma oĩ ko mba'asy vai ápe ha sarambi upe virus. Upe ombohéra hikuái covid. Ha ijetu'u, ijetu'u che amigo, ocomplica alguno más pe kuarahy aku vai ha pe incendio pe tata rendy ojevolea sapy'ánte ko aipi'ãgui okái oupa pe tanimbu pe yvytu akúre ha alguno pe odesahusia. Ombopara chugui corazón ha ja ohóma hína. Itremendo la oikóva. Ñaime peteĩ tiempo de tribulación-pe lo hermano. Así es que jaoráke, jaayunáke ha ñañekomportáke. Jakumplíke la mandamiento. Jajapókena la Yahweh he'íva porque péva la ñane garantía. Porque o si no japerdepaitéta. Pévante la ha'éta peẽme, peorákena cherehe avei. Ikatu hag̃uáicha che saludable, che familiakuéra, ani hag̃ua oreafecta vaietei ko'ã mba'e oikóva hína áipi. Ñañohendu jepi hag̃ua ha jasegi hag̃ua ñañombo'e lo mitã. Péva ko teĩ milagro che hermano la pe ára ha ára ajapo hína péva ko programa ko'ã mba'asy apytépe ojeagarrapa hína omokangypa lo mitãme, che a veces ndachegánai ni aguata hag̃ua. Angete aora mbarete hína kuri ha será posible oiko la nosẽmo'ãi la programa hína ha'e ajapóta añeha'ãta hese. Ha péicha jaha chupe hína. Jajapóta. Bueno, oración che salúre lo hermano. Che kangy upéva la che jearáti che kangy'i aiko. Oguejypápe che presión umía. A veces ojupi péicha ko aha chupe hína nañentregái hína. Bueno, hay otro lado katu oĩ vaivéntema, alguno ja ijetu'uetereíma la isituación. Pero agradecemos al Padre que amén jarrespira ha jaháiti hese hína. Bueno, este más 595 985 162 975 ñane pumbyry popegua japeikuaapaite moĩma va'erã péa. Lomímonte ja avanza pemboguatu la pene oración, pedido de oración ya aclamata más que nunca ojohe. Lo mismo-nte che la oración upéva peor vango lo míonte jajapo la oimeha hora oimeháicha rei, ndaipóri problema. Ha la pregunta si añeha'ãina, estudio añeha'ãiti hese ahí hína ambohasamimíti hína. Ha la ikatu ajejapo jaha hína hermano ojohegui ha oñondie. Bueno, este perucasemi g̃uarã pende apoyomi chamío ko situación jahasa hína ko ñaikotevẽ la virumi ahí ñanderasymírõ ya jajogua hag̃ua uno pohãmi jakarumimi algo lo hermano pe chepytyvõsemíramo he'íva ku más 595 985 162 975 va línea personal jareko línea antigua peporandúnte ág̃a ame'ẽta peẽme. Bueno, este mba'éiko hína a partir de bueno hakuehe ahupi jeýma. Sí, hay otra vez en YouTube, en Facebook, ese Facebook por lo menos ombohasa jeýma che kuri Pastor Sergio la la estudio. Pe revisa jeýnte oĩ jeýma ipyahúva hína. Bueno. O sea, la pe repartisérõ son estudios que pueden repartir y volver a escuchar. ¿Sí? Bueno, como repaso vale también me ya, a ver, ya agradecer Pastor Sergio, gracias Pastor Sergio. A pesar de los pesares ahí, en estas circunstancias jahasa hína pe ndoaflojái ahí ha siempre omba'apo en el reino ha ojapo ñande la videomi jakomparti hag̃uáicha. Agradecer chupe ha pe audio ahí omosarambiháre ha omoĩ chupe música pu'i. Bueno. Mba'épa piko jareko otra cosa ápe hína. Héẽ, bueno, péva niko Judas ha'éngo a partir del versículo 11. Mba'e pio hína. Sí, él cumplió, claro que sí, él habrá cumplido la parte ceremonial. Y pero la corazón la tema. La tema. 13, 11, Yeshami 13, 11. 13, 11. Porque sabía quién le iba a entregar. Por eso dijo, no estáis limpios. Sí, se refería a Judas. Aunque él, oimérire jepe ojepyheipa, oñembojepyheipa ere eréva, pero no componéi la rito. El corazón la problema hína lo oĩta. Iñapytu'ũ hína la aguijón. Peve hína la... Sí. Habrá cumplido, sí, es lo que preguntan si habrá cumplido la parte de... Pero, upéva la ja'e apykue. O sea, con respecto al, al, al comentario que hice ayer, cierto. Y si con más razón y usted, usted dijo que la parte ceremonial es algo exterior del cuerpo, pero lo importante es el interior, el arrepentimiento. Quizás Judas habrá cumplido parte de la ceremonia de lavado de los pies o en la parte ceremonial ritual. Pero como usted dijo, su, su conciencia o pensamiento entonces estaba sucio, no le sirvió participar en ese ritual. Ha péango péicha, sí. Eh, mboy piko oĩ ou ha ohóva mboy áñoma oho la irreligión-pe, mboy clase de ritual-mi opractica, nocambiái nunca, nunca noabandonái el ipecado. Bueno, eso ya habíamos comentado ayer. Eh, así que después les hubo lavado los pies como tomó su manto, volvió a la mesa y le dijo, ¿sabéis lo que os he hecho? Ave oexplikáta ha'e. Acá la parte donde él explica otra vez qué fue lo que él hizo. Eh, ápe he'i peẽ ningo pe che renói mbo'ehára ha avei pe che renói eh, avei pe che renói Peẽ ningo pe che renói mbo'ehára ha avei peje chéve mba'eguasuha. Ha oĩ porã ningo, ha'e ningo che mbo'ehára. Ha che ha'érõ mbo'ehára ha mba'eguasu peẽme g̃uarã, ha ajohéi peẽme la pende py, peẽ avei pejapova'erã péicha, ojoehe. Bueno. Él está explicando ahí entonces, si vosotros me llamáis maestro y, y señor, he'i Reina Valera, y decís bien porque lo soy. Pues si yo soy eh, señor y el maestro, y los he lavado a vosotros sus pies, ¿sí? Vosotros también debéis lavaros los pies los unos a los otros. O sea, yo servía a ñande ahí. Entonces, esto habíamos ya nosotros comentado ya. Mba'épa he'ise la ha'e ojapoakue. Porque ejemplo os he dado para que como yo os he hecho, vosotros también lo hagáis. Katu ko ajapo peẽme ejemplorã ko'ã mba'e, ku che ajapoháicha penderehe peẽ pejapo hag̃uáicha ojoehe, he'íva. De cierto, de cierto os digo, el siervo no es mayor que su amo, ni el enviado es mayor que el que le envió, he'i. Ah, ahí está. O sea que por más de que uno es, por más de que uno eh, eh, es siervo, ¿sí? Sabemos que el siervo no es mayor que su, que su amo, ¿verdad? Pero a ver, el Mesías ohechauka ñande, bueno, él es amo, él es, él es mayor, él es eh, Adonai, Adón, Adón, amo, sí, mba'e guasu, karai guasu, oreko autoridad, oreko poder, sí. Pero upépe la ohechauka eh, eh, ha'e teniendo esa autoridad, teniendo ese, esa jerarquía, mba'e la ojapóva. ¿Sí? Pero eso no le hace perder su jerarquía. Nda'éko ndojerrebajái la ko teniendo esa jerarquía eh, oporoservi haguére. Lo que está tratando de decir por medio del mensaje es que nadie pierde su posición o nadie se rebaja por servir. A la tema nada. Bueno. Eh, si sabéis estas cosas, bienaventurados seréis si las hiciereis. Che, ya. Pepillárõ, peikuaáramo ko'ã mba'e ojevolea porãmbaitéta peẽme, pevy'aiténe, pehasa porãitéta. Mm. La pejapóramo, la che como maestro, la che como Mesías, karai guasúramo peẽme g̃uarã, Ha ajapo peẽme ko'ã, ha pentendéramo hína la che ajapóva, ha peẽ pejapóramo ko'ã, ojevolea porãiteítamo peẽme, si, si es que lo hacen. Bien lo dice. Mbovy la ndojapói hína aja. Si sabéis estas cosas, bienaventurados seréis si la hiciereis. No hablo de vosotros, de todos vosotros. Yo sé quiénes he elegido, mas para que se cumpla la escritura, el que come pan conmigo levantó contra mí su calcañar. Nde barrocha. Sí, porque ha'éngo he'íkuri, no, oĩ la naipotĩmbái, oĩna la eh, oĩna la oparticipante a la kua ko rito-pe, pero naenteroi pene potĩmba he'íngo kuri. Oĩna la ijarea, oĩ la iky'a, oĩ la oĩ la noentregái la ipecado. Ha ko'ág̃a he'i porãma chupekuéra, no, che nda'éi penderehe, pero oĩ hína. Mm. Upéva opu'ã che kóntrape. Mm. Todas las cosas que hacemos en contra del reino, en contra del Padre, lo hacemos. Y si hacemos en contra del Padre, en contra del Mesías, lo hacemos. Judas opu'ã contra el Mesías, por lo cual también se levantó contra el Padre porque se ojerrevela contra el Mesías, otraiciona al Mesías, ovende al Mesías, o sea, se levantó contra el reino y contra los propósitos del Padre, y no, hendy oígo. Ndaha'éiko cosa fácil la, ndaha'éiko vyrorei la ojapóva. Bueno, eh, ápe he'i Desde ahora os lo digo antes que suceda, para que cuando suceda creáis que yo soy. Ha'éma peẽme ko'ág̃a, oiko mbogue la oikóta hína, porque oikove peikuaáta ha pegueroviáta la che ha'eha la Mesías. Para que creáis que yo soy qué cosa, el Mesías. Aprofetisáma peẽme de antemano, ja amombe'upáma peẽme mba'épa la oikóta. Pehecháta hína ha upépe peikuaáta mba'ápa che. Pépe pentendéta. O sea, que también todos los pasos de sufrimiento y proceso de sufrimiento del Mesías ñande ome'ẽ ñandéve peteĩ prueba que ha'e ha'eha la ñande Mashiach, porque hese oñekumpli hetaitei la profecía. Aún en ese, en cada paso, en cada proceso de su sufrimiento que él ah, sufría, él estaba demostrando que era el Mesías. Tremendo y te allá en todo tiempo, hasta cualquier, en cualquier detalle, en, aún en su sufrimiento, o sea, él demostraba que él era el Mesías. Bueno. Eh, de cierto les digo, el que recibe al que yo enviare, no me recibe a mí. Y el que me recibe a mí, recibe al que me envió. Añete, añete ha'e peẽme maymáva orrecibía upe che che rembiguáipe, chéve jeýntengo che recibi. Ha chéve che recibía, orrecibi maymáva che chembou va'ekuépe. Ápe jatopa la ápe jatopa la eh, misión del enviado, del representante, representantismo. Así como, ápengo iclaroitei ha ápengo he'i añete peẽme, el que recibe al que yo enviare, enviare, me recibe a mí, che enviáta la peẽ pehóta, che poenviáta, ha peẽme pende recibía lo mismo que che che recibía. Ha la che che recibírõ, lo mismo que orrecibía upe che chembou va'ekuépe. Por eso que él dice, eh, el que me ve a mí, ve al Padre, porque él le representa al Padre. Él es el representante del Padre. Vos querés tener, eh, querés conocer los planes del Padre, ndeikuaase mba'épa la el Todopoderoso oipota, mba'épa la iplanes, la iproyecto. Bueno, Yahshua de ojapóva, Yahshua he'ía, Yahshua orrespondea. Ha upépe eikuaa, porque ha'e la irepresentante, es su representante, él no es el Padre. Ha ñande, eh, ñande oconsulta la gente, oporandu ñande las cosas acerca del reino, acerca de la escritura, bueno, ñande jarepresenta al Mesías. Nda'éikove la ñane compromiso, la ñane misión. Representamos al Mesías. Ha la orrecibía ñandehegui ko'ã enseñanza lo mismo que al Mesías orrecibía ahí. Ñande hembiguái. Somos enviados también del Mesías. Ha la ñande ñande orrechasa ñandehegui ko mensaje. Ha upéi oiko he'i upépe que el Mesías es su salvador, que el Mesías esto, que el Mesías aquello, pero anda rechazando el mensaje del Mesías que nosotros le damos, entonces se engaña a sí mismo. Ijupe jeýnte oñembotavy. He'ínte ha'e upéva, de labio para afuera reínte hína upéva. Ha ndorrecibíngo la mensaje, nañanderrecibíngo ñande. Mboy piko, mboy piko oregui oñemboty puerta porque he'i ore judaizante, he'i ore oporoconfundiha, oñemboty orehegui puerta de, de, de eh, amistades, eh, ojeprohibi eh, a la persona oñemongeta orendie ani hag̃ua og̃uahẽ ápe ógape. Che, che propia experiencia añe'ẽta peẽme mba'épa la oikóva. Entonces, y estas personas que hacen eso pasan predicando a viva voz que son escogidos, hijos del Todopoderoso, este, que el Mesías vive en ellos, que ellos están en comunión con el Mesías, pero no quieren recibir la verdad. No recibiséi ore, no recibiséi la ore mensaje, ombyai orehegui, omba'apo ore cóntrape. ¿Será posible que, que realmente ellos estén en comunión con el Mesías? ¿Será que le tiene al Mesías? Porque no recibiséingo la mensaje completo. Ha'ekuérango oseguise veitu mbotujápe. Mba'ére piko ndorerecibíri, mba'e piko ndohejái la este la hermanokuéra ouséa, ocompartisea orendie ápe, ou oñemboja ha este mba'e piko operhudicáta chupekuéra aja. Ha péicha hína. Bueno. Eh, claro, Mesías él era, él no vino a ciegas. Él no vino a ciegas, él sabía, o sea, a tu peor ya esta es el año obediente. Ah, preguntan si el Mesías sabía totalmente por detalle lo que iba a suceder acerca de su muerte. Sí, sabía. Detalle por detalle. Así es que inobedientes allá porque ha'e ndopiái ni uno Ni uno ndopiái. Oikuaapaite la oikóta hese aún así ha'e ocumplipaite. Ha péicha ñande mba'eteko la ñane obediencia hína. Mba'eteko jaha hese. Bueno, oĩma, ñamog̃uahẽ japy ñane rembiapo ko este día aragua, jejetopa jeýta ko'ẽramo iko'ẽramo iko'ẽvo con Ka'ay ha Toralo, hermano-kuéra. Shalom, bendiciones, hasta mañana.